Alore, viodìn se o ai dut ce che mi pues coventâ, sborfadôr, manecis, semencis, cjapiel e... Oh, mandi fruts! Sêso ca? No us vevi viodûts, cemût staiso? O soi daûr a viodi se o ai ducj i imprescj par prontâ l'ort pe gnove stagjon. Oh! Oh! E chest? Oh! Oh, Vigji! Tu sês il solit disordenât! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman. Mandi Daria, mi clami Giacomo e o soi di Rivis d'Arcjan. O soi stât cul pai a comprâ lis semencis e i imprescj gnûfs par fâ l'ort insiemi. Mi à contât che o vin di regolâ l'ort di maniere che dutis lis plantis a ledin dacuardi. Ma lis plantis barufino? Mandi. Mandi, Giacomo! Graciis pal to messaç, ce biele coincidence! Ancje jo vuê o vuei regolâ l'ort parcè che lis mês plantis a cressin in armonie. No, lis plantis no barufin, ma bisugne plantâlis daûr di un ordin, cussì a cressin une vore ben. Anìn insiemi che us al mostri. Cjalait, fruts, chest al è l'ort di Maman. Un tic piçinin, ma tant ninin. Chestis a son lis ortais. Cussì si clamin lis verduris che si coltivin intai orts, intai cjamps e intes seris, e cuant che a son maduris o podìn fâ bogns mignestrons e buinis salatis. Ma cuant che a son tal ort, cemût vadino dacuardi une cun chê altre? Il tomat, par esempli, al cres plui san e biel se si lu plante dongje des carotis e dal ai. Pensait che invezit se si lu plante dongje dal basili, al cres cuntun profum straordenari. Ei, mi racomandi, fruts, il tomat no stait a plantâlu dongje dai cudumars, che i doi, tomat e cudumar, no van dacuardi un cun chel altri e duncje la plante no cres ben. Lis carotis a van dacuardi cu la cevole, ma la cevole no sta dongje vulintîr dai cesarons. Se però metude dongje de camamile, e cres plui contente e sauride. Une altre diference tra lis ortais e je che no cressin dutis compagnis. A son semencis che, cuant che a cressin, a vegnin fûr de tiere, la plantute e met sù lis primis fueis e po e tache a cressi simpri di plui. Oh, vele l'ortae! Cuant che e à un biel colôr, e ûl dî che e je madure e si pues tirâle jù de plante. A son cussì i tomats, lis cocjutis e i pevarons. Chest Nol sucêt par chês ortaiis, bulbis e tubars che a cressin sot tiere, come par esempli i sparcs, i ravanei, lis carotis, lis patatis, i fenoi, la cevole e l'ai. Mi racomandi però, visaitsi simpri di bagnâ il vuestri ort e lis vuestris plantutis, cussì lôr a cressaran contentis e une vore ben. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjale ben cheste imagjin. In 5 seconts rivistu a cjatâ la cariole? Pront? Vie! E cumò, rivistu a cjatâ il sborfadôr? E par ultin, il sacut di semencis, in 4 seconts. Vie! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi fruts, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Chel altri dì o soi stade in buteghe e savêso ce che mi àn regalât? Chestis bielis semençutis. Mi àn regaladis lis semençutis des freulis, dal tim, des cocis, des melanzanis e dai tomats. Mi plasarès fâ un ort in cjase. Ce disêso? Lu fasìno insiemi? Mi coventin dome la tiere e piçui vasuts. Veju ca par magjie. Alore, o podìn semenâ cualchi semençute di freulis achì, di tim achì, di melanzanis achì. Cocis e tomats. Ah, ce sodisfazions! Ma cemût fasio a ricognossi lis diviersis plantis? Ma sigûr, cu lis etichetis. Alore, pes etichetis nus coventin stecuts di len, cartoncin colorât, penarei, cole. Suntun cartoncin scrivìn il non de verdure che o vin plantât tal vasut e fasìn il so disen e colorìnlu. Metìn la cole sui cartoncins e tachìnju insom dal stecut di len. Cumò o podìn plantâ il stecut di len te tiere dongje de plante che e je daûr a cressi. E cumò nus mancje la aghe, che e da la vite aes plantutis e ancje a nô. E cumò spietìn. E o vin di spietâ un pôc. Mandi di Bete a mi nissun me pete. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus il gno ort, une mê grande passion. Par vê un bon ort a covente ploie e soreli. E vualtris o savês che une altre mê grande passion a son lis filainis e une a tache propite cussì, al plûf e al trai soreli. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che a conte e che a cjante chiste filaine. Nicole! Mandi fruts! Vuê che il soreli si è platât daûr dai nûi, us cjanti une filaine che e fevele propit dal timp. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride e la gjate si maride. Ator ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride e la gjate si maride. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Ator ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride, la gjate si maride. Maman, fruts! Ah, ce faduris! Nicole, propite brave. Ma cumò viodìn ce che al cumbine DJ Tubet par fâ la filaine tal so mût, cul rap. Sache Burache dentri te blave. Dome blave tal Friûl, pardut, pardut. A plen tubo. Al plûf, al trae soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf, al trae soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Ator, ator a nolis, la gjate va pa nolis, il cjan i cride, la gjate si maride. Ator, ator a nolis, la gjate va pa nolis, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf, al trae soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf. Vêso viodût ce che al à cumbinât DJ Tubet? Al è lât parfin dentri intun cjamp di blave. Al è simpri ator. Fruts, ancje par vuê Sache e Burache e je finide. Une bussade di Martina e a la prossime. Si viodìn. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Fasìn l'ort. I tiei plats a son simpri une vore bogns. Dulà cjatistu ingredients? O ai l'ort. Sêstu une surîs contadine? Sì, o ai fasûi, salate, basili, zengjevar, osmarin, cudumars, pevarons. Cumò no le finìs plui. Judâsi. Spinazis, lavande, pomodoros, ai. Va ben, o ai capît. Ma fasistu dut di bessole? Oh no, mi jude Ors. L'ors che al fâs l'ort. Ce biel! Vigji, vuê o soi un tic strache. O soi stade dut il dì in zardin. O ai prontât l'ort pe gnove stagjon e o ai plantadis lis plantis. Chestis ca di un pôc a deventaran buinis verduris par fâ ricetis straordenariis. Ce? No ti plasial l'ai? No tu sarâs mighe un vampîr? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan.